Ta un pensamento fatalista pa kere ku Zona Liber ta muriendo òf ku e no tin derecho di eksistensia, asina direktor Greg Peterson a bisa nos. Mester atmití ku e situashon indeseá ku dos di e e sosionan prinsipal di negoshi na Sur Amerika a afektá e negoshi, pero ta diversifikando e produkto pa hasi esaki uno mas kompleto. Riba e kaminda pa logra esaki no tin espasio pa pesimismo. Desaroyonan serka di nos, manera e situashon ekonómiko na Venezuela i devaluashon di e moneda kolombiano tabatin impakto evidente riba e negoshi pa nos zona liber. Debí na nos posishon geográfiko, esaki ta e dos paisnan di negoshi lógiko pa Aruba. Asina mes, tin tendensianan diferente na e negoshi tradishonal ku ta lantando kabes. Por ehèmpel e idea di kombertí Aruba den un hub i sentro di konosementu. Ku nos por bai merkadiá pa Aruba ta e eigenlijk un di e puntonan mas stabil den henter e region. I si nos ta bai papia di hub, si nos ta bai papia di know-how, integrashon, Europa ta pasando su tempu duro pero it's coming back. Merka a kuminsá sali kaba fei su su kos, Obama a hasi su trabou, kosnan ta bayendo bon. Awor nos tin ku eigenlijk wara Venezuela, Colombia, e sistema ei drecha, nos tin Puerto Rico ku tin ta pasando un very bad time na e momento aki, pero Santo Domingo si ya ta regresando plus. Dus mi ta kere ku e prome señalnan ku nos ta bayendo den un sorti upstream ta na kaminda. Anto si si e kosnan ki line up un tiki nos ta bai wak ku e business ta bai take off. E ora ei nos instrumento lo ta kla. I e ta bai fit full den e filosofia di gobierno di hasi di nos pais un un regional hub. Zona Liber ta purba fleksibilisá su produkto. Pa 2017 kier ta asina leu ku a integrá e asina yamá begunstigend beleid di gobièrnu ku zonanan spesial manera e San Nicolas Special Zone i asina yamá Green Zone. Tur esaki komo komponente di e lei di Zona Liber. De echo, Zona Liber mester sigui katalisá desaroyo ekonómiko i atraé negoshi. Segun e direktor di Zona Liber, ta robes pa pensa ku Zona Liber ta agonisando. E e forma di pensa fatalístiko di hende ku ta bisa Free Zone ta muriendo, mi mi ta kere ta wòrdu Papia dor di hende ku no ta komprondé ekonomia. So si bo ta komprondé ekonomia, ekonomia ta un sistema hopi grandi ku ta interlinked ku otro. Si un pais bai mal un rato e ta ranka e otro pais bai. Si e kuminsá bai ariba e ta trek e otro pais bai ariba. Nos nos ta saliendo fei un momento ku hopi pais a trek mekar na beneden. Awor nos ta bayendo poko poko nos ta bayendo bek. Anto Frizon ta nada mas ku un instrumento. Siendo Free Zone un instrumento económico, tin diferente modelo di negoshi di importacion y exportacion y esun di Aruba tin su propio particularidad. Esun di nos ta bay bira un combinacion di diferente di nan. So e San Nicolas Zone lo ta un forma di con pa stimula desaroyo local. E Free Zone mas bien t'ey pa import-export, pero pa stimula cierto sector, manera e parti green. Anto e ora bo tin, pa fortifica esey, bo tin e Green Zone mes, eigenlijk pa trece cierto tipo di compania hunto. Dus nos ta, nos ta eigenlijk diversificando e producto haciendo mas completo posibel pa yuda e pais Aruba. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.